E tumeke tonu ana tētahi kura kaupapa Māori o Te Wai Pounamu i te whakamahinga o te motukā ki te wāwāhi i tō rātou wharenui i te Taite o tērā wiki. I tino tūkinohia te wharenui me ngā kēti o te kura, me te aha, i oma atu te kaihautū i te motukā. Hei tā te tumuaki o te kura e tū takarerewā ana rātou i ngā pirihimana e whakatewhatewha ana i te take nei. Anei rā a Moana Makapelu Lee. Kātahi anō ka whakanui i a Matariki. Kātahi rawa ka takakino ki te hē. I te taite tata ki te wā o te te waenganui pō, i urutomokia ētahi nanakia ki roto tonu i tō mātou kura. Koinei te motokā i kitea e ngā kāmera e tuki kino ana i ngā kēti o Te Kura Kaupapa Māori o Te Whakapūmau, ko te āneatanga kau tōna waihotanga mai. I pouri raua ki te kite atu i tērā mahi, ā, mahi poroheahea, mahi pokokōhua. I te 10 hēkona noiho i taka ā-roto, ka whakamōhiotia te tūmuaki o te kura, ko ngā tauira me ngā whānau kua hoki mai i tēnei rā e ohorere tonu ana. Whatu toku manawa, ko, nā te mea ko tēnei tō mātou wāhi haumaru, Ko tēnei te wāhi haumaru mō ngā pēpi paopao o tōku kura hoki. Kāore tētahi mea i whānakohia, me te whakapae nā te nanakia, nā te kaikiri tēnei mahi. Ki a au, ā, kāre rātou i te kimi mea hei whānako haere. Ki ōku nei whakaaro, he kaikiri noa rātou, he kuare hoki ki te mahi tēnei ki tētahi kura. Koinei te whakahau i puta i ngā pirihimana o Waitaha i tēnei rā. E kī ana rātou kāore he mana o te kōrero he āhuatanga tēnei nā te kaikiri i kōkiri. E kore mātou e tūohu ki ēnei mahi, yeah, e kore rawa. E whakapae ana te kura he 20,000 tāra kia whakatika anō i tō rātou whare. Ka koke whakamua, ka whakatika ngā mahi, Ka ū tonu ki te kaupapa. Ahakoa tonu he whare tū ki te pā tūwatawata, he tohu nō te rangatira, Moana Makapelu Lee Te Karere.